Ila. Soorlu assersuutigiinnarlugu. Uiga islandermiivoq. Uanga kalaaliivunga. Meerartaarpugut. Meerartaarput qallunaatut. Allagartaarluni. Nunatsinni? Maani. Maani, soorlu ila. Ja. Ernivunga maani nunami, ernivunga meerartaarpugut maani. Taava kisianni nationalitetia qallunaajuvoq. Taava ila eqqarsaatigiinnarlugu islandermeeq angut arnaq kalaalerlu meerartaaramik qallunaamik meerartaarput. Ja. Sooruna. Ila, qanoq isillugu taamaateqarsinnaava. Ila, ima ittussaavoq ila affarmik kalaaliulluni affarmik islandermiussaaq. Pinngortussaanngilaq qallunaatut. Ja. Qallunaareerluni. Sooq qallunaanngorpa? Tassa pissutigaaq nationaliteteq Danmarkimut atagami, passitaasagaanni Danmarkimut. Ila. Kalaaleq. Ja. Ja. Ila. Hai. Passeqassagutta ila. Ima dansk, ja, tassami. Allaqqasarput Kalaallit Nunaat Danmark. Ja. Kisianni nationalitet tassami Danmarkimut. Ja, ja, ja. Allaqqasarami. Taava ila meeraq pinngortoq ulloq siullerminngaanniit qallunaatut inissinneqartarpoq. Aali angajoqqaat qallunaanngikkaluartut. Ja.